Hello everyone. Sangkhang Soap House cum Cafe and Stay finally khuli na ase. Sangkhang Soap House te clothes, bouquets, cosmetics, toys, snacks and other different items pai jabo. Aro Sangkhang Cafe te ekdom bhal items khan menu te rakhi na ase. Again, Sangkhang Stay te mohan rental room di ase. Tourist khan aro lagia manu khan karne room to rent karne available thakibo koina etu janai di ase. Come visit Sangkhang Soap House cum Cafe and Stay. Thank you.